Nyob zoo cov lub qhab sawv daws, los thaij me ntsis khoom tso rau hauv no rau nej sawv daws tau pom tau saib. Yog leej twg uas ho toob kas khoom siv no los thiaj li paub uas chaw xaj los yog thiaj li xaj lawm yom. Ob lub no lus Nplog lawv hu tias mej phim no na, tab sis yog peb Hmoob hais no ces tej zaum kuj yog hais tias yog lub niam los yog lub txhoj nias cov suab nas suab noog. Ces ob lub no no mas nws sib txawv, sib txawv xws li lub no no nws yog uas cov, nws ua laib cov no na, cov no no mas lus Nplog lawv hu tias cov huam dom no na yom. Tiam sis yog Hmoob hais no ces tej zaum kuj hais tias cov uas nqia duav vom caj dab luv vom li cas hais kom nkag siab thiab xwb no ces lub tom no no ces yog ua lab cov zoo no ne, ua ib npab lawm 10 lub 10 lub los yog 10 lub qhov. Zoo nkauj na, qab zoo nkauj heev, qab uas xwm yees, tsis muaj sab tuab sab nyias na. Qab tus tus zoo nkauj na. Qhab na 54 4, qhov 18 19 20 ke tej no no ces nws khwb kav tus khem nias no na. Tus npub no no ces yog tus nias cov txhua mus kom ceev hauv lub qhov los puv lub qhov xwb. Ces tus tom no thiaj li yog tus tho lub qab na. Tus no yog tus tho lub qab kiag. Plooj zog. Tus no yog tus tho lub qab no kiag. Tus no yog tus tho lub qab los no na. Ces lawv lub mos txwv zoo no. Ces yog hais tias koj xav kom qab ntiav, qab ntiav, yog qab ntiav no ces lub mos txwv no nws kuj yog hnyav zog tuaj. Tam sim no nws yog 18 ke na. Ces koj xav kom 19 uas 20 uas no ces kawg hov tus no na, hov lub huam no, muab coj mus txhuam hov ntawm uas zeb ho kuj tau, rho ciab xais txhuam kuj tau, kom nws yaig kom nws luv zog no yom. Nws luv zog ces thaum koj ua laib no ces lub qab no nws kuj yuav ntiav tuaj. Thaum lub qab ntiav lawm no ces nab nag qhov hnyav nws kuj yuav nce tuaj na yom. Lub kuv muaj poob ces ntsawm ces ib nyuag zuav zog no na. Cov no yog cov txhua muag xwb na. Ces koj li txawm yog kav tooj no los tsis muaj teeb meem rau qhov cov txhua muag muag yam no yom, kuv ua poob ntsawm xi mas xwb nws twb zuav los na. No ces txawm yog koj rho kav tooj los yeej tsis muaj teeb meem rau qhov tias lub mos txwv no nws yog txhua muag muag xwb ces txawm nws ceev zog los nws yeej zaws rau plaws xwb no ces nws tsis muaj qhov tias yuav yaig yuav xoob sai na. No ces kav tooj kav hlau tua tau tas no na. Qab zoo nkauj na. Lub no yog lub niam OAS, nws muaj lub npe hais tias los ntawm lub xab mus xos los yog lub hoo uas lawv ua lawv rau lub npe tias OAS no na yom. Ces yog khoom Thaib no na. Ncaj na, ncaj thiab zoo nkauj na. Ngas Thaib lub no, tus nqi laij raws lub qhov, ces thwb no no mas ua li yog nyiam tiag tiag thiaj li uas yuav laib thiab na. Tus nqi yeej khoom nrhiav noj nrhiav haus los yog khoom zoo zoo ces yeej tsis pheej yig thiab, nqi yeej siab tsawv thiab yuav yog uas nyiam tiag tiag los yog Nplog tias cais lob thiab na yom. Cov no yog hlau kab na, hlau kab hlau khov hlau tawv na. Kav siv ntev. Ces txog thaum koj siv no ces koj txiav cov txhua coj los tso rau cov qhov no, 10 lub qhov na yom. Koj nias ib npaj ib npaj no ces thaum koj qhib ces lawv 10 lub 10 lub na. Ces koj ua dawj lub fam sab saum no tawm. Thaum koj nias ob tug khem tag lawm koj yuav txiav no ces koj dawj qhov no los ces koj muab teem rau qhov chaw tus tus ces koj rho rab riam los rab chaw ntse coj los txiav cov qab na. Rab chais mas nws kuj yuav tsum ntse txaus na, xws li rho qhov tawj xwb los yeej tau lawm. Tab sis mas nws tseem muaj nws ib hom uas chais uas zoo txiav tshaj cov no thiab no yom. Tab sis tus nqi ib nyuag kim zog. Yog tsis muaj no koj los rho cov qhov tawj no chais xwb los yeej tau thiab, tsuas yog tias tsis tshua zoo chais ib nyuag qeeb zog xwb, tab sis yeej txiav lawv qab uas tus tus zoo nkauj na, rau qhov tias nws ntse txaus thiab yom. Yog koj mus rho riam rho tej chais ua noj tej u txiav ces tsis laib na. Txiav lub qab tsis tu tus li, ua theem daws, caw caw zuav zuav xwb ces tsis zoo nkauj li. Ces lub qab no kuj yog ib qho tseem ceeb na, yog tias nws pluav ib sab los ib sab tuab sab nyias lawm ces nws qhov hnyav na yom, nab nab ntawd, qhov qhuam xum du no nws tsis xob mawm na ces ua rau lub mos txwv no nws ya tsis tus na. Ces tua kaum lub mus kaum qhov chaw li os na yom. Yog tias nws sib txig zos xim yeem li no txhua txhua lub qab, txhua txhua sab no nws loj sib luag zos no ces twb tias nws zoo txaus na. Qhab naj 54 na. Yog tias thaum twg koj niag los tej zaum koj txiav lawv txhua ntev zog, es koj niag tau tawm los nws muaj muaj tis tom ntug me me no yom. Thaum nws muaj tis me me los tis ntev tshaj no na yom, plooj. Ces koj muab tso rau kab taj ces koj muab yoj ib ob lwm xwb ces cov tis no tu tag ces dub dub zoo nkauj na. Ib ce keb ces li ntawd xwb. 10 lub qhov, mej phim OS, siv thwj kab ces no qhib na. Tab sis mas nej na nej yuav tus ntev ntev thiaj li uas zoo qhib, thiaj li qhib yooj yim. Tus no yog kuv muab tus luv luv coj los uas xam thiv xwb ces yog thaum koj ntseej ceev lawm ces tus luv no nws qhib tawv tawv yom, koj tau siv tus ntev zog tus no. Cov kab ces rau nreej no ces tom hab suav muaj ntau na. Mej phim mws ib tshiab tshiab na. Leej twg uas toob kas siv no nug tau xeeb tau. Ho lub tom ntej no no ces lub no yog uas Monster na. Lub no yog mej phim Monster lawm. Thaum ua tau cov uas qe txhuam no ces nws yog cov no na, Monster los yog cov duav ntev no. Lub duav pham thiab lub duav ntev zog. Ces lub npe uas txawv teb chaws tiag tiag no mas lawv hu tias Monster na. Tab sis mas yog peb Hmoob hu xwb no ces peb kuj hu tias cov duav ntev li cas los peb kom sib nkag siab thiab xwb yom. No ces ib yam tas kuv hais los ntawd na, thaum twg koj ua los yog tias nws seem ib qho ib qho tis me me no nws yeej seem li os. Koj tsis xam maj ua los kom nws 100 percent du lug li na. Rau qhov tias koj txiav txhuam mas koj yeej txiav kom nws phwj na yom, kom nws seem me ntsis rov saum lub qab na. Ces thaum koj txiav ces thiaj li laib lub qab xim yeem no no. Tej kuv muab thaij ze ces xov tooj plooj nws focus tsis laib yom. No ces vib thi ua kom cov tis no uas tu nws txhob ua tis ua nreej me me tom ntug na. No ces tso kab taj yoj li ob peb ncig xwb ces tu tag nrho li du lug li na. Ho yog muaj me me li no no los yeej tsis ua cas na, tsis ua cas li. Nws tsis muaj phom txog qhov tias ya tsis zoo los tsis raug na. Rau qhov thaum nws kiv hauv cov kiaus kav phom tawm tuaj xwb ces nws yeej tu tas na cov niag uas ua nreej ua tis me me tom ntug na, rau qhov nws yog txhuam muag muag xwb na yom. No ces nws raug ub no tshiav xwb nws twb tu tas pawv tas ces nws tsis muaj teeb meem txog qhov tias tsis raug na. Ces cov Monster no kuj yog ib co uas ya tus kawg kiag thiab, tua kav tooj kav hlau ncaj tas na. Cov lub qhab nej cov nej siv siv ces nej paub lawm. Yog cov tsis kawg siv no los kuj ho sim siv thiab, ua li hais ces kuj cuag dag thiab yom, yuav yog yus sim tus ceev thiaj paub. Kuj tsis hais tias yog 100 percent tab sis mas nws qhov ncaj tsis ncaj no nws khwb kav koj rab phom na. Yog phom ncaj lawm ces yeej ncaj li na. Cov no mas nws yeej hab pab kas lawm. Tab sis yog koj rab phom tsis raug ces koj tua cov twg yeej tsis raug no xwb mas yom. Yog tias koj ntseeg koj rab phom kav tshiab kav zoo lawm, koob los tsis khwj yooj yim lawm no ces yog teem lawm thiab ces Tua ntsiav kws los yeej tau li. Tua 25 mev, 35 mev, 40 mev ces tua ntsiav kws los yeej tau li. Yog tias koj cia li nqa xwb no mas tej zaum peb xim mus no mas tej tug tshee tshee yom, tej tug tes tshee tshee no ces kuj yuav muaj lub raug lub tsis raug, tab sis yog teem lawm tsis tsheeb no ces yeej loib ntau xwb na. Tua cov me nyuam uas ncwb cij vib puag saum tej ntsis vaj khaum los yeej, yog mus zaum hauv qab vaj khaum ces peb plaub caug tus ncwb saum vaj khaum los yeej poob tas na. Yog, pab kas. Ces lub no kuj yog lub kaum lub qhov yam thiab. Lub Monster, lub no yog ngas Nyab Laj na. Ho lub OS ntawd ces yog ngas Thaib. Tshiab caj hoo ngas na, xaj hoo ngas lawv mam li xeem phaj li xwb los yeej tau. Lub no loj thiab hnyav zog. Lub no mas hnyav tsawv os. Nws yog hlau lawv yeej muab cov hlau kab zoo zoo tawv tawv coj los nchuav ua xwb ces nws yeej kheev heev txaus khov txaus na. Lub no kuj yam, lub no kuj me zog ces lub no kuj sib zog. Me zog. 10 lub yam nkaus na. Yog koj yuav lub qhov yim ntau ces kuj 8 kim thiab xwb. Yog xav tau lub pheej yig no ces ntiav yuav lawv cov mws xoom, tab sis yog mws xoom lawm no ces tej zaum lawv kuj ua los ntev ces ua rau lub qab no nws kuj tsis tshua xwm yeem lawv tsis tshua zoo nkauj thiab. Xav tau lub zoo nkauj coj mus tua kom ncaj ncaj los yog koj ho muag los lub qab tsis tib li ces yeej yog mus ib xwb na. Ob ces kuj siv nyog thiab, yog yus ua rau yus tua xwb no los yeej tua nyog thiab. Tiam sis yog koj ua phwj ho muaj kwv tij phooj ywg nrog koj siv no ces nws yuav tsum yog ua lawv zoo nkauj na. Lub Monster no no nws nyias muaj nyias hoo ngas ua yom, nyias muaj nyias teb chaws ua ces tus kheem kuj ho ntev zog, pham zog. Tus kheem lawv ua los hauv na, ces laib ib khub na, laib ib khub kheem los nrog. Los yog leej twg ho xav yuav xeem no los kuj muaj thiab na. Xab phob kheem OS los yeej muaj xeem thiab na. No yog 18, ces kuj muaj 19 ke thiab. Xws li kuv hais ntawd yog koj xav ua kom ua nws 19 pom 20 pom no ces kawg zaig. Lub no mas lawv yeej ua los maj taj tham lawm na. Maj taj tham ces cov qhov hauv no mas koj dav tsis tau lawm, dav tsis tau lawm, tab sis mas koj los dav ntawm tus pas no nkaus xwb na. Dav tus pas nkaus xwb kom ua lub qhov ntiav ces nws ua nab nag ntau zog tuaj no xwb na. Tiam sis mas yuav yog ua laib xwm yeem os. Yog koj tsis txawj dav ua laib tsis xwm yeem ces ua laib sab tob sab ntiav no ces nws haj yam tsis raug tuaj thiab no na. Ces yog tias yus tsis muaj khwj mus los yus tsis keej ces kuj kav liam yom. Los hoo ngas los li cas ces yus kuj ua li ntawd lawm, phwj kom txhob muaj teeb meem txog tus koob los yog tus kheem ntawd na. Kuv muab hle rau nej saib cov qhov na. Lub no tseem tshiab tshiab xwb ces hle yeej tseem xem tsawv thiab na. Cov qhov zoo no. Ces cov qhov no mas luag siv kheej cav ua xwb koj dav tsis tau lawm, ces tsis kov nws li na. Tsuas yog tias koj xav kom ua hnyav zog tuaj no ces koj ua, lub ntawd yog lub tag kuv muab poob ntsawm pluas. Tsuas yog koj dav ntawm tus kheem nkaus xwb, ces nws yeej nyob no ne. Thaum koj ua tau no, ces koj cia li dhav, dhav ntsiav kws tawm xwb. Zoo no xwb tab sis mas kuj tsis pheej yig kiag thiab no kwv tij na. Laij rau lub qhov na. Txog las khas no ces leej twg uas ho xoom cai no los ho nug tau WhatsApp. Rau qhov tias cov niag no mas Nws tus nqi ces nws nce raws nyiaj, nyiaj fawb nyiaj nqi nyiaj nce no ces nce mus raws li ntawd no yom. Ces kuv tham tsis tau nqi tam sim no tias yog li cas. Yog koj yuav ntau lub qhov ces kuj haj yam kim thiab xwb, raug nyiaj ntau thiab xwb na. Ces kuj muaj cov tsib lub qhov, 10 lub, 15, 20, ntau ces txog li 20 lub niaj hnub no, ntau na. Ntau tshaj ntawd tej zaum kuj muaj tab sis mas kuv kuj tsis tau xaj thiab rau qhov cov ntawd nws kim kim raug nyiaj ntau ntau na ces ntau ces yeej siv cov uas tsib lub qhov 10 lub qhov. 10 lub qhov no ces yeej ok kawg lawm, ok kawg lawm. Leej twg ho tsis tau pom tias lub khwj los yog lub niam ua cov mos txwv phom cua zoo li cas no ces zoo li ob lub no xwb na. Tuaj ces tuaj kub rhib no xwb tiag. Kuj tsis muaj qhov tias yog zoo nkauj cas zoo no xwb tab sis mas thaum nws ua tau los no ces nws zoo li cov uas kuv muab tso rau nej saib ntawm no. Leej twg ho toob kas suab nas suab noog no los kuj noog tau xeej tau. Kav loj kav me kav 300 lub 500 lub kuj muaj. Hab pab kas qhov ncaj, ua li kuv hais ntawd, tsis ncaj ces yog koj rab phom xwb na. Yog koj rab phom ncaj ces yeej ntseeg li na. Zoo nkauj na. Yog coj los tua tsis raug no los nws kuj tsis tau hais tias yog tim mos txwv tsis raug thiab. Yog tias kav hlau no mas, kav hlau xaiv xaiv na, kav hlau xaiv xaiv ces koj tua cov 18 yog tias tsis raug, 52 tsis raug koj los tua 54, tua 18 ke tsis raug tua 19, tua 20, 21, 22, 23. Cum kuaj hais tias thwb twg haum haum rau koj li ces koj mam li siv thwb ntawd no. Ho yog kav tooj no mas kav tooj tsis xaiv na, kav tooj ces tua cov uas nqi duav no kuj ncaj, tua cov uas monster duav ntev no los kuj ncaj, 18 ke 19 ke 20 ke no los ncaj tas li. Kav tooj na, kav tooj mas tsis xaiv, tua cov twg tau tag nrho. Tab sis kav hlau no ces muaj ntsis xaiv. Dhau ntawd no los nim no kav hlau muaj ib co kav hlau cuav thiab. Ces nej yuav kav hlau ntawm leej twg los xij, ntawm Hmoob ntawm Nplog kuj tau. Tab sis mas qhov tseem ceeb ces seb lawv puas hab pab kas qhov ncaj na, rau qhov kav hlau no nim no muaj ib co kav hlau cuav. Sab nraum no mas yeej zoo ib yam tab sis sab hauv tej lawv ua kev zoo ces koj coj los tua ces ya rau ub rau no xwb na. Qhov tseem ceeb ces tus tswv koj yuav ntawd koj hais seb nws puas kam hab pab kas yav kav na. Yog hab pab kas no mas thiaj li, ho yog tsis ntawd ces yuav coj los ces tua 10 lub ya mus 10 qhov chaw xwb ces tej niag khoom no mas peb twb tsis yuav los saib qhov zoo nkauj xwb na yom, yuav los tua qhov ncaj. Tseev nws zoo nkauj tseev tus nqi kim li, coj tua tsis raug ces koj yeej tsis xav nqa nws tsis xav kwv nws li na. Qhov tseeb ces nws zoo li ntawd. Kwv tij phooj ywg, leej twg uas toob kas khoom siv dab tsi no nug tau na, kuj muaj ntau yam thiab. WhatsApp yog 28167721 na, hu los tau, sau ntawv, kaw lus tom los tau na. Leej twg ho los pom tshiab no los ho pab nias tiv tam, kov subscribe caum kuv channel no thiab. Kuv tso khoom siv dab tsi nej thiaj li pom, nej thiaj li xaj tau yam yooj yooj yim na. Tso siab hais txog xaj khoom ntawm kuv ces txhob poob siab na. Tsis yog khos xas nas tab sis mas kuv tsis muaj paj vav dag lub qhab. Nej cov nej uas caum kuv los yuav kuv khoom ntawm kuv nej paub lawm. Yog tias xa tsis tau khoom los yeej xa nej qhov nyiaj rov qab li na, tsis hais kwv tij Hmoob kwv tij uas mab suav li. Kuv tsis muaj paj vav hais tias yuav dag lub qhab ua nyiaj tuaj lawm tsis xa khoom li, xaj mus ib xa mus ob no yom, xa khoom puas khoom tsis zoo siv no nws tsis muaj paj vav li ntawd na. Nej cov uas nej yeej caum caum kuv yuav khoom ntawm kuv ces nej paub kuv zoo lawm. Tso siab na, leej twg ho uas los pom tshiab tshiab los yog ho nyuam qhuav los pib ua lub qhab tshiab no los kuj ho txhob poob siab. Qhov tseem ceeb ces ib yam li hais check credit yom, nug ntawm cov khaw yuav hais tias nej puas khaw yuav khoom ntawm yawg no, yawg no puas dag na, xaj lawm puas laib khoom na yom. Ces hais tseeb tsis tshaj, tseeb tsis tshaj zej zog tseeb, tseeb tsis tshaj cov uas yuav yuav tseeb na. Khoom ces khoom zoo zoo yeej tsis tshua pheej yig, khoom pheej yig no ces ceev faj tsam raug dag thiab. Dhau ntawd los tsam ho xaj mus ib laib mus ob thiab na. Ces yuav khoom ntawm leej twg thiaj li naj xwb, twb yuav lawm thiaj li laib khoom, txawm tsis laib khoom los yus qhov nyiaj tsis xiam, xa nyiaj rov qab, ntaus nyiaj rov qab. Qhov no yog qhov tseem ceeb kwv tij Hmoob. Thov kom nej sawv daws ntsib kev noj qab nyob zoo na, mus nrhiav noj nrhiav haus yos hav zoov tsuag los kom mus kaj mus hu mus noj mus zoo, mus kom tau kev lom zem xwb na. Thaij tau duab mus yos hav zoov tsuag no los kuj xa tuaj pab rau pub kuv saib thiab. Ua tsaug ntau.